Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, December shata 28 ya laban shani re, Jinghpaw shata maji 80 a shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga hte, hpang jahtum e yung e shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Sha, shawng nnan e, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng, shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Hpunau ni, simsa lam hpe gaw gap ga ngu ai lamang hta, simsa lam lu la na matu, makau grup yin shingra tara hte shinggyim masha asak hkrung mahkrung gaw, simsa rap ra let asak hkrung nga pra ra ai, ngu ai lam hpe jawm madat la yu ga. Dai ni mungkan ga hta, makau grup yin shingra tara hpe tingkyeng akyu a matu, lamak lawhpa ai myit hte jahten shaza nga ma ai. Tinang ra ai daram la ai, hpang de pra wa na ni hta e hpa byin yang byin, ngu ai myit gasat hte nga sa ai ni nga ma ai. Dai lam a majaw, makau grup yin shingra tara ni machyi makaw hkrum hten za mat ma nga ai. Ndai zawn byin nga ai gaw, shinggyim masha ni tinang galaw ai lai kyang hta lit la ai lam n nga ai majaw re. Shinggyim masha ni makau grup yin jahten shaza ai lam n galaw na matu, hpaji jaw masat da ya ai tara ni n nga ai majaw rai nga ai. Dai majaw, mungdan hpe up hkang ai asuya ni, makam masham ningbaw ni, hpaji dap hkam kaja dap ningbaw ni, makau grup yin jasan jaseng makawp maga lit la chye ai lam sharin ya ra nga ai. Ga shadawn san seng ai hka shi hka nu ni hta baza kabai bang ai, u chyasi wa chyasi ni kabai bang ai rai jang e, hka baza mat sai. Dai hpe lu lang ai ni, hka shin ai rai hkrut ai ni hta ana ahkya machyi makaw byin wa sai. Ja htu lungseng htu ai ni, tinang htu da ai shara hpe atsawm sha bai ga kaput da ra ai. Dai lit hpe n la jang, sharut gyi wa ai. Masha ni, dusat ni, ja nhkun hta lup si wa ai. Hpun kaba kran daw la ai ni mung, hpun kaji law law bai hkai da ra nga ai. Dai hpe lit n la jang, du hkra ladaw grai shai wa nga ai. Ladu lai kahtet wa ai, ladu lai marang kaba wa nna sharut gyi wa ai. Nbung n baza na matu, baza plastic zawn re ni hpe n mai nat shamawng ai. Dai wan hkut ni gaw masha a sinwawp, sinpai, nsa sa lam hpe hkra machyi shangun nga ai. Shinggyim masha gaw shi hkum hpe shi hpan da ai n rai nga ai, Karai Kasang she hpan da ya ai rai nga ai. Tinang hta asak hte hkumhkrang rawng nga ai zawn, Karai Kasang hpan da ya ai mungkan ga hta mung asak rawng nga ai. Mungkan makau grup yin shingra maka hten za wa ai hte seng nna, Orthodox Hkristian sara daw kaba Bartholomeus tsun shana ai gaw, mungkan ga hten za machyi wa hkra galaw shut ai shinggyim masha ni marai shagu gaw, myit yawn myit malai lu ra ga ai, nga nna tsun shana lai wa sai. Hpa majaw nga jang, shinggyim masha a matu Karai Kasang hpan da ya ai dusat dumyeng, asak hkrung mahkrung yawng mayawng gaw, hten za si hkrum mat wa ai. Shanhte shingbyi shamyet shanat nga ai nam maling, ga sau ni, san seng ai hka shi hka nu ni, san seng ai nbung ni hten mat wa ai majaw, asak hkrung ai dusat ni mung si htum mat ma sai. Ndai lam gaw makau grup yin shingra tara hpe shut shai ai mara ni rai nga ai zawn, mungkan ga shingra tara hpe grai htuk manu ai hku hpan da ya ai Karai Kasang hpe mung shut shai ai lam ni rai nga ai. Hten za mat wa nga ai mungkan ga makau grup yin hpe bai gram lajang na matu, shinggyim masha ni hpe jaw ai laikyang myit masa galai ya ra ai. Hpung makam masham myit masin wenyi hpe mung shading sharai ya ra ai. Nkau mi gaw, hpungtang hpaji hpe sha jai lang nna, makawp maga na shakut nga ma ai. Kaja wa nga jang, shinggyim masha a myit masa ningmu ni hpe mung galai shai ya ra nga ai. Ndai manghkang hpe hpungtang hpaji n rai, hpungtang hpaji sha n rai, ningmu jut shagu hku nna mahtai lu hkra tam la ra nga ai. Mahtai n tam ai rai jang, machyi ningma hpe sha tam mahkawng da ai masha ni hte bung na ga ai. Hkristan ni hpe sharin shaga ai shaloi, sadi sahka ai lam, magawn bara lang shama na malai, sharam let jai lang na matu sharin ya ra ai. Nammak lawhpa myit a malai, ra kadawn nga ai masha ni hpe garan jaw chye na sharin ya ra ai. Dai hte maren, n kaja ai arawn alai hpe ninghkap gasat ai shaloi, myit daw asum jaw kau na malai, masha ni hpe gam garan jaw lu ai ladat hpaji sharin ya na ahkyak ai. Ndai magam galaw lu na matu, jet ai tsawra myit ra nga ai. Tinang ra ai hpe tinang lu la hkra, nammak lawhpa ai myit hpe tsan tsan de tawn kau nna, Karai Kasang hpan da ya ai mungkan ga ra sharawng ai hpe mung hkan galaw ya ra ai. Dai magam galaw lu na matu gaw, jet ai tsawra myit sha madung rai nga ai. Hkristan hpung masha ni gaw, ndai mungkan ga hpe shinggyim masha ni yawng myit hkrum myit ra rau jawm nga nna, mungkan ga kaw na pru ai nhprang sut rai ni hpe maren mara jawm garan lang nna, tsawra myit rawng ra nga ga ai. Ndai mungkan ga ntsa e rau galaw lu, galaw sha nna, hpang jahtum si wa ai ten hta, mungkan ga a ga yun bai tai wa nna, dai kaw Karai Kasang hte hkrum tsup lu na rai nga ga ai. Si mat ai hpang, anhte yawng gaw ga yun bai tai na rai nga ga ai. Kadai mung lu su nga mai madang tsaw taw nga na n rai sai. Ga yun ngu ai bung pre ai madang hta anhte yawng bai wa hkrum na rai ga ai. Dai majaw, mungkan ga gaw anhte asak hkrung nga ai ni hte si mat sai ni, garai n sa pra ai ni yawng jawm shanu nga ai dum nta, common home nan rai nga ai. Dai majaw, mungkan ga makau grup yin, shingra tara yawng gaw Karai Kasang anhte hpe tsawra myit kaba hte jaw lang da ai kumhpa kaba rai nga ai. Manu jahpu n jaw ai sha, anhte lata de ap ya nga ai. Dai majaw, shagrit shanyem ai myit hte tsawra ai myit hkrum myit ra let, lit la makawp maga chye ai myit hte asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna n-gun jaw dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardiner Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Dai ni gaw, God our great deliverer, Karai Kasang anhte a hkam ai hkye la madu ngu ai ga baw hte bai akyu hpyi sumru na matu, tsaw shaga da nngai. Mawng dung ai ni hte shi a amyu sha ni hpe hkye moi la na atsam, Karai Kasang hta nga ai lam hpe jawm sumru yu na ga ai. Karai Kasang gaw Daniela hpe matse ai hkanghkyi ni a inggup kaw na hkye la sai. Dawi hpe shi hpe hkan shachyut gyam ai ni a lata na shi hpe makawp maga la sai. Israela masha ni hpe Egutu hkawhkam a lata kaw na moi la sai. Si mat nna lup e 4 ya rawng nga ai Lazaru hpe si ai kaw na bai jahkrung sharawt la sai. Dai hte maren, mungkan e anhte hpe jahten shaza kau na matu, hkyen tawn ai mahkam ni hte masin ni kaw na Karai Wa mawoi la na rai nga ai. Anhte Karai Wa kaw hpyi jahtau yang, shi gaw n-gun atsam hte mau na zawn, hkum tsup dik ai hku bungli galaw nga ai. Anhte hpe hkye moi la na matu, kane re ai amu masing hpe rai tim, hpring tsup ai hku galaw nga ai. Shupyit mara li ana, masum magaw, mawsha hkrum ai zingri zingrat ni hpe nang hkrum wa ai shaloi, Karai Wa gaw nang hpe karum na shachyin da nga ai. Shi gaw atsam kaba rau nna, tsawra chye ai mauhpa wa rai nna, kaja wa nga nga ai. Shi gaw hkawhkam kaba hte shangun ma mung rai nga ai. Nan hta ra kadawn nga ai lam ni hpe shi mu chye nna, dai hta nan hte hkrum na hpe ra sharawng nga ai. Dai ni nang hpan de kaning re ai hpyen ni du a ta? Kaning re ai bu pa lam ni, ten matsa, machyi makaw, shingrai mara ni nang hpe kamyet da nga ai kun? Karai Wa gaw nang hpe tsun nga ai, ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na we ai. Nye a amying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai. Shi ngai hpe shaga yang, ngai htan na nngai, ru tsat ai hte ngai shi hte rau nga na nngai, ngai shi hpe sai la nna, shagrau na we ai. Nye a hkye hkrang la ai lam shi hpe madun da na we ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 91, daw kaji 14 hte 16, dai gaw mauhpa hte hkam daga jaw ai ga sadi rai nga ai. Dai majaw, sumsing lamu na na kawa lata hpe kashum manat da u, shi a mying hpe kanhpa let shaga u. Nang jan rai tsap ai lu na atsam hpe shi kaw hpyi u. Shi gaw, shi hte na a shingran pandung a lapran na Yerihko mare shakum hpe hpya kau ya mayu nga ai. Dai hpe Shakawn Kungdawn daw kaba 32 kaji 7 hta tsun da nga ai. Nang mahtang myit galu ai hte shi a jahtau nsen hpe madat let, shi hpan de hkan nang lu na kun? Na shawn e, pat shingdang ai lam yawng hpe yen seng kau mayu ai myit hte atsam, Karai Wa kaw nga ai myit dum u. Na a prat hpe bai ndan dinglik mi yu u. Gara shara hta hkye mawoi ai hpe ra nga ai kun? Chyoi pra ai Wenyi gaw myit jahtoi ya ai chyeju hpyi u. Karai Wa a shingkang man e atsin masha dung let, machyi shim ai salum hte shi a nsen hpe mada u. Nang hpe hkye mawoi la na matu hpyi nem u. Shi a mauhpa atsam hte nang hpan de du sa na matu, n hkrit ai sha hpyi jahtau u. Akyu hpyi sumru ai hta lawm ai hpunau ni yawng, hkumhkrang, myit masin wenyi mahkra hpe Wa Karai a mauhpa atsam hte hkye mawoi la ai chyeju yaw ya u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Liyang Seng Ja mahkawn da ai, Salum hpe rang let ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Maina RC Hpyen Yen Kyem kaw shanung ai Jan Maria lasing hkawn doi kaw nna, n nga masai, Hpu Mawng Tinla Wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, Loi He kaw shanung ai, ning kaba Tashi Tawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare kaw shanung nga nna, ya Shizat kaw htawt sit shanung ai, Jan Benedet lasing htu ting kaw nna, ten shagu hta myit dum nga ai Nmawk Chye Nan Lawk kaw shanung nga lai wa sai, ning kaba Tashi Hkawn Tawng dum nta masha ni, ning num Lusi dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng 105 kaw shanung ai, Francisca Maran Ying Sawng kaw nna, galoi mung myit dum nga ai, Ashawng Seng Hkam dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu ga hte, lai wa sai ten, ngai hte arau sha, Winseng kaw jawng lung wa sai manang, Reja hpe mung grai marit myit dum ai hte, manang jan du nga ai shara kaw nna, pu pa hkoi madat hkam la lu u ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jaw aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du shanu nga ai, Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, anhte munggu jaw aseng, Gawng Sam Murawng na, nawku hpung masha ni yawng hpe marit myit dum nga let, Karai Kasang a chyeju hte yawng ngwipyaw hkam kaja, kabu gara madat hkam la lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Salum hpe rang let ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nye hkum sai shan hta, rut pru wa ai, mung saw myu saw mi nan rai. Mawda hkrat ai shara shagu de, du hkra sa ra. hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9 405 105 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.